Kua tū ki te whakataetae kapa haka o Tainui waka, ā, e toru ka piki ake ki te ātamira ākuanei. Hei whakarangatira i te rā ki te whare o Crawlands, arā ki Kirikiriroa. I reira hoki tō mātou nei karere, a Te Kuru o Te Marama Jews. Te Kuru, he aha nā kai kei tō kete e hoa? Kia ora tāroi, otirā e ngā iwi katoa, tēnā koutou. Āe, ka tika, haruru ana te whare rā ki Kirikiriroa i te takimano o ngā tāngata i whakakao atu ki te mātaki i ngā toa haka o Tainui waka e pakanga ana ki te papa tūwaewae. Ā, nō te ahiahi nei tū ake te pou o Mangatāwhiri, i rongo hoki tātou i, mātou i ngā reo rōreka o Iti Kahurangi, heoi he rōpū hou e ara ake ana arā ko Ngā Pou o Taniwharau. Heoi, he kaupapa anō i tua atu i te whakataetae mā ngā rōpū hāpai o Taniwharau, ā, he whakanui i tō rātou pou kua ngaro nei i te tau kua pahure atu, arā, i a Tōmairangi Paki. Kia mau ki te whakapono. He rau ngā kaumātua o Taniwharau i eke ki te papa ngahau. Ka hoki ngā mahara ki ngā rātou rā e mahingia ana i ngēnei mahi. Ā, me te, me te, te tautoko, te hāpai. Koinā te kaupapa nui. Tokotoru ngā rōpū tautoko i tū hei whakakanohi i a Taniwharau. Ā, ehara i te māmā, he, he mea uaua rawa te, te whakakao i ngā pakeke, i ngā kaumātua. Ā, engari he mea pai mō rātou, ā, i te mea he, He oranga kei roto. He wā anō mā rātou hei whakanui i a Tōmairangi Paki nōna i wehe atu i te ao kikokiko i tērā tau. Ko tā Tūrongo Paki he pou ia i kaha tautoko i ngā rōpū o Taniwharau i ngā tau. Hei poroporoaki i te ngarohanga o Tōmairangi. Koia te pou mō ngā rōpū o Taniwharau. He waiata hou i puta i a rātou, heoi ko tā Paki, ko te mea nui he whakaora i ngā waiata o mua. Ko ngā waiata e waiatahia ana e āhei ana ki te Kīngitanga, te whakanui i te 160 tau. Me kī, me te whakaako anō i aua waiata kua ngaro, i ngaro. Koinā te tino kaupapa, te whakaoraora i ngā waiata o nehe. He rōpū hou arā ko Ngā Pou o Taniwharau i tū ki te whakataetae e whai ana i te ara ki Te Matatini. Nā reira, e te iwi, tokotoru ngā rōpū e whakaeke tonu mai nei, arā ko Mōtai Tangatarau tērā e ārahia nei e te tautōhito haka arā i a Paraone Gloyne, ā, Tāroi, e kore au e pīrangi te noho hei kaiwhakawā, kāre e kore he mahi taumaha rawa tērā te whiriwhiri i te hunga ka tae atu ki Te Matatini hei māngai, hei kanohi mō Tainui waka, nā reira, ā, ka hoki atu te rākau kōrero ki a koe. Ki a koe hoki, te kura o te marama.